Tha i beò airson a bhith a-muigh air a' bhlàr a-muigh. She just loves being out, whether it's in the mountains or into the water. 'S fìor thoil leam na beanntan agus 's toil leam a' mhuir, agus san Eilean Sgitheanach gheibh thu an dà chuid còmhla, mar sin chan eil àite nas fheàrr ann. Tha Janni air a bhith measail air a' Ghàidhlig on a lorg i an còmhlan Runrig nuair a bha i òg, agus thàinig i dhan eilean gus obair tro mheadhan na Gàidhlig agus cuideachd gus na sgilean aice a neartachadh. Nuair a thàinig mi a dh'Alba an toiseach mar neach-turais, chunnaic mi na beanntan agus bha mi dìreach ag iarraidh dol suas, agus sin mar a thòisich a h-uile rud. Tha mi ag obair mar oifigear leasachaidh cànain aig Sabhal Mòr Ostaig, a' brosnachadh nan oileanach a bhith a' cleachdadh na Gàidhlig, agus cuideachd tha mi ag obair mar oide kayak aig South Skye Sea Kayak, sin an companaidh a tha mi fhìn 's mo chèile a' ruith còmhla. Myself and Janni met across on the Isle of Mull, and just after sort of we met from there and part of a kayaking trip, the two of us did a solo paddle across to the Isle of Staffa. So going across to Staffa really gave me a real good insight into Janni enjoying the outdoors, but also her love of Gaelic. Tha mi air a bhith a' kayakadh fad 8 bliadhna a-nis agus a' mhòr-chuid dheth san Eilean Sgitheanach. Tha seo fìor ainmeil air feadh an t-saoghail mar àite sònraichte airson kayakadh, oir tha na creagan air leth brèagha, tha tòrr uamhan ann, boghachan, stacan, tunailean, agus tha an àrainneachd dìreach air leth. Bu toil leamsa a' Ghàidhlig agus an àrainneachd a thoirt còmhla, le bhith a' toirt daoine a-mach, kayakadh no coiseachd, agus a' bruidhinn riutha mu na h-ainmean-àite, an cultar, an cànan, agus cuideachd a bhith a' toirt luchd-turais gu ìre eile, an àite iad dìreach a' dol gu na h-àiteachan àbhaisteach far a bheil a h-uile duine a' dol, dìreach a' dol gu àite beagan diofraichte, agus cluinntinn beagan a bharrachd mun sgìre seo. Tha mi air a bhith an sàs le Janni sa bhlàr a-muigh fad iomadh bliadhna, ach cha b' ann gus 3 bliadhna air ais mus do rinn mi a' chiad chroch agam agus bha Janni uabhasach fhèin brosnachail agus cuideachail. Tha ùidh mhòr aig daoine anns na h-ainmean-àite agus mar sin gu tric 's e slighe a-steach dhan a' Ghàidhlig a th' ann dhaibhsan. Bidh mi an-còmhnaidh ag innse dhaibh mu dè tha na h-ainmean-àite timcheall oirnn a' ciallachadh agus bidh an-còmhnaidh ùidh mhòr aca ann. 'S toil leam rudeigin ùr a thoirt dhaibh. An toiseach, sealladh air spòrs ùr, an tlachd a gheibh thu às ach cuideachd na cunnartan a tha an sàs ann an kayakadh. Agus cuideachd sealladh air an àrainneachd, an eachdraidh, an cultar againn agus an cànan. Mura robh comas aice daoine a bhrosnachadh Gàidhlig a bhruidhinn, gu sònraichte sa bhlàr a-muigh, cleachdadh na Gàidhlig ann an dòigh a tha taobh a-muigh na h-obrach, mar eisimpleir, tha mi a' smaointinn gum biodh i gu math brònach. Chan eil fhios agam dè dhèanainn, thàinig mi an seo a Dhùn-a-Ghroch airson an àrainneachd seo agus chan eil fhios agam dè dhèanainn ann am baile mòr.